Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Melki Satria dari Baitul Mal Hidayatullah. Dan saat ini saya sedang berada di daerah Bogor, tepatnya di peternakan, salah satu peternakan binaan BMH. Nah, di sini kita bisa lihat ya, ternak kambing yang ada di sini, Masya Allah sekali, sangat gemuk-gemuk sekali. Artinya kambing-kambing yang ada di sini terawat. Dan kalau kita lihat tadi pemberian makannya ini secara berkala. Jadi insya Allah sejahtera di sini kambingnya. Selain itu, kambing-kambing yang ada di tempat kita ini, di peternakan binaan kita ini, kandang kambingnya itu selalu dibersihkan. Begitu juga dengan kambingnya. Nah, kita bisa lihat di sini ya, hewan-hewan kurban di sini. Ini akan kita kurbankan dari yang telah dipesan oleh para pekurban melalui Baitul Mal Hidayatullah. Dan alhamdulillah dari tahun ke tahun BMH sudah berkomitmen untuk menjaga kualitas dari hewan kambing yang kita kurbankan nantinya, yang akan kita kirimkan ke berbagai daerah di pelosok Nusantara. Dan di sini untuk kurban kita di BMH ini, standar untuk kambing itu bobot beratnya adalah 25 sampai 28 kg. Nah, teman-teman, sebentar lagi kita akan menyaksikan simulasi dari pemotongan hewan kurban yang ada di Baitul Mal Hidayatullah. Dan simulasi ini akan menjadi standarisasi bagi BMH seluruh Indonesia dalam pemotongan hewan kurban. Penasaran kan? Yuk ikutan! Oke teman-teman, sekarang sebentar lagi kita akan menyaksikan bagaimana simulasi dari pemotongan hewan kurban di Baitul Mal Hidayatullah. Nah, yang pertama, pastikan hewan kurbannya sudah sesuai dengan standar kita ya. Dan juga relawan yang ada di sini menggunakan baju seragam standar Baitul Mal Hidayatullah. Sebelum menyembelih hewan kurban, teman-teman pastikan dulu parang atau pisau atau golok yang digunakan itu sudah diasah dan tajam. Tujuannya agar hewan kurban yang disembelih tidak merasakan kesakitan. Kurban ini atas nama Hermanto bin Hermani. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Dan bagi Bapak Ibu sekalian, para dermawan, para donatur, dan bagi para pekurban yang ingin berkurban di tahun ini, tidak perlu ragu lagi, ingin berkurban, bisa menunaikan kurbannya melalui BMH. Dan insya Allah, amanah kurban akan kita sampaikan ke wilayah pelosok. Insya Allah manfaatnya akan lebih luas. Kurban berkah Nusantara, berkah untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.